Greetings, everyone. I came here a bit early to practice Dharma. We don't need a lot of information to learn about the Dharma. There are theory and practice. So masters in Thailand back then, they learned a lot of learn from the text. Once they met masters, the master said that all the books that you read, just keep it. We have to come to practice. So the old masters used to talk when they taught differently from Luang Por Pramod. When you want to learn about Dharma practice, they just taught you to chanting Buddha, and then the disciple needs to chanting Buddha without other options. For example, for the rest of us, we would ask further, how long do I need to practice chanting Buddha and why? Back then, the master back then, once you are told to chant Buddha, like one of the disciples of the old master, like 10 years ago, came here and visited Luang Por Pramod. He went from the school of practices of the masters, and Luang Por asked him what he taught you, what did he teach, and he said that Luang Por said that he wanted me to chanting Buddha, and he kept chanting Buddha. And when they chanting Buddha, they chanted from dusk till dawn, from they open their eyes in the morning, walking arms, doing different activities. They keep on chanting Buddha till the mind becomes used to the Buddha. So it chanted Buddha automatically, so the mind can gain some samadhi. So that's how Luang Por taught chanting Buddha in the very first year. At the second year, they walked crossed each other, and he said that the monk should be mindful, because while chanting Buddha they have wandering mind, so you have to be mindful with the chanting Buddha. And another year passed, and the master said that you should be self-aware. So learning with the master, they didn't teach much. We need to practice more. But for the rest of us, we learned quite a lot. And then we want to have a lot of information and knowledge. We want to know a lot of ways to practice Dharma. But in fact, to practice Dharma, the Luang Por Pramod have summarized, which is to be mindful, to be self-aware, so that you can practice on your own. In Luang Por generation, while practicing the master generations differently from Luang Por Pramod, and for the disciples of Luang Por Pramod, practice Dharma differently as well. Why each generation practice differently? Because each person has different demeanor for each generation. Generation back then, they live in the field, in the forest, and they don't have much of the jobs or tasks to do. They only do so they have a lot of trouble but their life are peaceful, so they like to sit in meditations and chant and practice Dharma. But in Luang Por Pramod generations, he was actually a town dweller. He lived in Bangkok. He studied in the school. But in his generation, the lifestyle in the city center wasn't much chaotic like nowadays. Whenever he has free time, he did sitting meditation. It is kind of generations that people still do sitting meditation. When they do sitting meditation, they take it seriously, like they can enter deep absorption level of samadhi. Like when they sit in meditation, their mind become bright and all the body is gone, just one single mind left and bright and shine. But for our generations, like disciple generations, we can't do that. The most we can do is then the mind conversed. Some people can achieve that,
but only few. Especially our generations where they learn with Luang Por, most of us have a restless mind. So we are city dwellers. We learn in school, and teachers taught us to think, how to process and criticize on things. That's why while meditating, it's not easily to be achieved. Just a little bit, and we just wander away. A little bit pass by, and we wander away. But Luang Por have been meditating since he was 7 years old. Tan Pali taught him to breathe in, breathe out. Though actually, there's the principle of like chanting Buddha and breathe in, out one, out two. But to summarize, when he was 7 years old, he started practicing counting numbers backwards. It's quite difficult. So he just chanting Buddha and count one, breathe out, do, count two, till 100, and he comes back to number one again. He keep on doing like this till the mind's getting calmer and calmer. At first, the mind was restless, and he keep on counting the numbers. Breathe in, breathe, count one, breathe out, toe, count two, till 100. Just only a few days, the mind's getting calmer. This is what he has accumulated spiritual perfections. But when he practices meditations, it gives rise to the brightness, to the light. Whatever he wants to know, the mind wander off to see those things. This is that kind of samadhi that actually, once the light comes up, this is the kind of samadhi that gives some rest. While he do this kind of samadhi, like to see different things, which is totally irrelevant to the samadhi that allow us to transcend the suffering. The kind of samadhi that help us to transcend the suffering is the kind of samadhi that help us to stay with ourselves within our body and mind. But this kind of samadhi to send the mind out, that's kind of my mental sport. Once the mind sent out to see other people's mind, they don't want to know about themselves. And once they know other people more, they become conceited, and Master cannot warn them anymore. Like the master generation with the masters, like Luang Pu Dun in Surin province in Thailand, there were some monks that one day he couldn't control his mind. Once he couldn't control his mind, he gone crazy. He gone lunatic. There was one day he could see a monkey, and the monkey comes in to his body. The monkey like to climb up trees. So he touched the heart of the monkey. So he climbed up the tree. Once he looked down, he saw a buffalo. So his mind becomes buffalo's mind. Once the buffalo is up on the tree, he fall off. These are people try to try to take him to the hospital, but it couldn't be fixed. This kind of samadhi is very dangerous if you couldn't control yourself. Ultimately, he committed suicide because there is no more normal mindfulness. So while practicing Dhamma, when the mind sending out, do not pay attention to it. Just come back to yourself. When Luang Por is practicing Dhamma, when the mind is sending out, he afraid of ghosts, so afraid of seeing ghosts. So he's trying to force his mind not to send out, to be with himself. Instead, he wants to be with himself. That's when those who have spiritual perfections, they understood that the mind sending out is not useful. So you try to derive the samadhi that becomes self-aware and be with himself. Till one day that he's been talked quite a few times that when he was 10 years old and there was a house fire, the neighborhood was fired. There was fire in the neighborhood, and one step he still started, and the second he still startled. But the third step, he could see the startle, and then that startle falls away. The mind become
aware, awakened, and joyful. So he has been meditating for a long period of time. These kind of samadhi that helped him rest. These kind of resting samadhi helps generate the stable samadhi. He capable of doing these stable samadhi since he was 10 years old. So every time that he meditating, and he's trying to come down to the knowing mind. That's why his knowing mind is very strong. So while he meditating, these kind of samadhis, the master, which is Tanpoli, which is the first master that he studied with, passed away. So he tried to find a way to transcend the suffering. So he's searching for the text in Tipitaka and try to read a lot of like twice of them, not once but twice. But he couldn't still figure out a way to start practicing at all. It seemed like there's a lot of text, a lot of content, but he don't know where to start to practice. So one day he found the Dhamma of Luang Pu Dun. Luang Pu Dun taught that the mind sending out is the cause of suffering. The result of the mind suffering is the suffering. To see the mind with crystal clarity is to see the mind with the crystal clarity is the path to the cessation of suffering. And the result of seeing the mind with crystal clarity is the end of suffering. So before meeting Luang Pu Dun, he's been studying and learning about other school of practice, and most of the master meditate until the body is gone, just only knowing mind left, and the knowing mind is bright and clear. And then they tend to contemplate on the body to be four things, or separate the body to be different parts, or just try to make the body disappear and keep on contemplating back and forth till they gain the samadhi. But his demeanor is quite different, because his samadhi is very strong. Whenever he contemplates on the body, whenever thinks of that strand of hair just gone, think of the skin. The skin gone, just only the skull left. Once think of skull, the skull gone, just only the bones left. Then the bones gone, only the pebbles left. Then the pebbles gone turns to be the light. So there is no body. Everything disappeared, becomes empty, becomes a light. So he thought to himself, is that it? To contemplate the body? So that's the spatialities of him. The master didn't practice like this. He used the samadhi to separate like this, so everything disappeared in no time. But the master contemplate on differently. But to talk about it, it making you even more confused. So that's the way the master of the masters been doing. So Luang Por think that there should be more to this. There should be more to contemplate on the body till it disappears. It really didn't answer his questions. But Master Luang Pu Dun's teaching is about mind. It's about heart. His heart feel interested about the teaching of Luang Pu Dun. So he's trying to search for Luang Pu Dun. Once Luang Pu Dun met Luang Por, he entered the samadhi for about an hour. The reason is that because he liked to see what's the history background of the Dhamma practice of Luang Por, what he has been accumulated, and how to extend his further practice. So he opened his eyes and teach him in a short phrase, you read a lot of books, now read your own mind. Do you understand? And Luang Por was so excited, like pay respect to Luang Pu, which is 90-something years old, and he's been closing eye for an hour. So Luang Por thought that Luang Pu has so satiated full and fell asleep, but actually he's trying to search through his history of Dhamma practice. And Luang Pu said that Luang Por said that I understood. And he didn't know what to say, so he said, I understood. He has no chance of asking questions, so Luang Pu said that you go on practice. But once he get out from the Luang Pu's dwelling, he got startled because he didn't know what to do. But actually, to observe Dhamma is something very easy. To observe the mind in the way of Luang Por's teaching is related to the four foundations of
mindfulness in terms of feelings, the mind, and the body, นี่วิธีดูจิตของท่านเนี่ย and the Dhamma. ท่าน These are เห็น three. ว่าหลวงปู่ดูล But เนี่ย at สอน first ให้ดูจิต he แล้วท่าน has ไม่ been รู้ไง taught ว่า to เอ๊ะ observe อะไร the คือ mind, จิตเรา but จะ he เอาอะไรไป didn't ดู know. Luang Por never งง knows what ท่านก็เลย what นึกถึง didn't know what is the ส่วน mind. ใหญ่เวลา So he ครูบา thought อา to จารย์ท่านบอก himself นะทำอะไรไม่ได้ that ก็ให้ทำสมาธิ if you don't know what to พอ do, ท่านงงว่าจะไปดูจิตยัง he ไงนะ starts ท่านก็เลยใช้วิธี doing ทำสมา calmness ธิ samadhi, พอนั่งสมาธิ samatha ช่วงหนึ่งเนี่ย practice. จิตมัน When สงบ he's meditated for a while, the mind พอจิต becomes มันสง calm. บเนี่ยท่านก็เล Once ย the พยา mind ยาม becomes calm, he แย tries กขัน to ธ์ห้า separate the เนี่ย five ดูร่างกายสิ aggregates and ดูผม observe สิ the มีจิต body ไหม like a strand ดู of ไปที่ hair. ผมไม่ With มี a, จิตเนี่ย there's ดู a มาที่ขน mind ดู within มา a คิ้ว strand เนี่ย of มี hair. จิตไหมไม่มี Or the ดู eyebrows, มาที่ there's หนัง no อะไร mind เนี่ in ย the eyebrows. มีจิตไหมไม่มี Observe ดู the ไปในร่าง skin, กายทุก there's ส่วน no เนี่ย mind in the ไม่ skin. มีจิต Each part of the body, อันนี้ there's ท่า no นดู mind at ด้วย all. ใช้สมาธิของ So ท่าน he นะ used ท่าน his ไม่ได้คิด own เอา samadhi. He ท่านดู didn't ไป he มาดู didn't think about it. ใช้ส He มาธิของท่าน contemplated ท่าน through สะ the สมรู้ samadhi that's been อวัยวะ collecting แต่ละ for ส่วนแต่ละส่วน years. เนี่ย So แต่ keep ละส่วน on เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเรา contemplating, อย่าง observing ผมเนี่ each ย part of the body that ถ้าเรา is ถอน not ออกมา self, เนี่ย is มีใคร non-self. คิดไหม Like for ไอ้ผม example, ที่ if หลุดออก you มาเนี่ยเป็น pluck ผม out เรา strand ไม่ of มี hair, is it อย่างขน hair, ที่มัน is ร่วง it ออกมา hair เนี่ยมี ours? ใครรู้ไหมว่า No. บอกไหมว่ามันเป็นข Is น it ของเรา the hair ท่า that นแยก fall คิด off, ไป fell เนี่ย off? ร่าง Is that กายเนี่ย ours? ไม่มีจิต No. He keep on ร่างกายไม่ใช่ contemplating จิต like this. The body is ร่างกาย till ไม่ he ใช่จิตนะ understood ท่าน that the ก็ body พ is ยายาม not นั่งส the มาธิ mind. เป็นนานๆ So ให้ he เกิด keep ทุกข on เวทนา meditating for a ท่าน long เห็น period ทุ of กขเว time ทนา till ที่มันเกิด feelings, ขึ้นเนี่ยท่าน painful ดูทุกข feelings เวทนา arises. นะ He observed that ก็ painful ในทุก feelings. ขเวทนาก็ Then ไม่มีจิต they could ใน see เวทนา no ก็ไม่ใช่จิต mind in the painful ท่านเห็น feelings. เนี่ย So there's no ท่านพ mind ยายา in มแยกไป feelings. อย่างเงี้ย So he tried to separate the แล้วพอ aggregates ท่าน like this. ดูมาถึงตรง So เนี้ย he นะท่าน keep ก็นึก on ถึงบท practice, สวดมนต์ keep on พุท meditating โธ till สุ chant. สุโธ He ก think รุ of ณา the มหานะ chanting โว mantra Bhutto ระหว่างที่ท่าน Susuto คิดเนี่ย Karuna มันก็ Mahana มี Wo ความ in Pali. So while he เรียกอะไรตัว thinking, สัง there ขาร was ผุดขึ้นมา พอ mental มันผุดขึ้นมา fabrication ปุ๊บท่าน arises and มีส mental ติเห็น formation ว่ามันผุด arises. ขึ้นมา And เนี่ย he พอ could, ท่าน he ระ could ลึกรู้ see ปุ๊บเนี่ that ยไอ้ตัวสังขาร it ตัวเนี้ยไอ้ตัว arises, ความคิดตัวนี้มัน arising. ดับไป So he could see เกิด that จิต these ตัวรู้ขึ้นมา mental formations ให้บอกว่าไอ้ตัวสังขาร fall ก็ไม่ away, ใช่จิตที่แท้ and จิตคือ that, ตัวรู้ and then the normal ท่าน mind จับ comes ตัว up, จิตตัว and รู้ he เนี่ยขึ้นมา realized ได้ that the normal เนี่ย mind พอ is จับ not ตัว the รู้ขึ้น mental มาได้เนี่ยแต่หลว formations, งปู่ดู and บ he อกให้ไปดู could จิต understand, นี่ take, ท่านก็เลย and บอก he ว่าต้อ can งให้มัน understand เกิด the ไอ้ตัว knowing รู้ mind. ตรงเนี้ย So that's why ขึ้น when มา you ให้ได้ practice it, you have ทุกวัน to นะ give เวลาท่าน rise ภาว to นา knowing เนี่ยท่าน mind. ก็พยายาม Every อย่า day มี that he's been อะ practicing, ไร he's ที่ trying to เข้ามาในจิตใจท่าน see พยายาม whatever เอาออกไป happens ให้หมด within เลย the พยายาม mind. แทรก He แซง tries ให้หม to ดให้เกิดจิตตัวเนี้ย interfere with the mind so that มันคือ the knowing จ mind ริงๆ rises. การทำสมา But ธิ actually, that's the way ก็มาเกิด you จิตที่ตัว practice รู้อยู่นิ่ samadhi งๆ till he can give rise to the knowing mind. อันนี้เป็นผิด But นะ it's บ still, อกไว้ก่อน which is เดี๋ยว is พระอาจารย์ wrong. เล่าอะไรไปเพลินๆจะบอกว่า If I ไอ้วิธีที่ท่าน if ทำ I ตอน keep เนี้ย on มันไม่ doing ถูก this, this is correct. แต่ว่า No, it's not correct. คือท่านแทรกแซงจิตเนี่ย But จนเกิด because จิตตัว he รู้ tried ขึ้ to นมา interfere the mind ท่านก็เลย till รัก it ษาอ give ยู่ rise to นิ่ the ง knowing mind. He tried to ๆ maintain 3 it เดือนผ่านไป for เนี่ย about ไป like กราบ 3 หลวง months ปู่ดูล already. เนี่ย He paid respect to ส่ง Luang กัน Pu บ้าน Dun หลวงปู่ again. ดูลเนี่ยหล He วงปู่ gave ดูลถามว่า homework, หลวงพ่อ submit ก็บอกว่า homework to ผมมา Luang ส่ Pu งกัน Dun. Luang บ้าน Pu ครับหล said, วงพ่อถามอ้าวแล้วไป Luang การ Pu บ้านไหน said, ให้ส่ง asked มาเนี่ย what was asked ก็ the บอกว่าเนี่ย homework. คุณไปดู And จิตนะครับ he จิต said มัน that วิ I จิตรพิส observed, ดารนะครับ he observed the mind, มัน and เป็น Luang นู่น Por เป็นนี่ observed อะไร the เงี้ย mind. The หลา mind กหลายมากมายเลย spec แต่ผม can สา work มาร in ถทำให้มันอยู่ spectacular นิ่งๆ ways, เฉยๆเนี่ย but he can หลวง make ปู่ the บอก mind to ว่า be still ที่ all ทำ the อยู่ time. อะผิด And Luang Pu said that what ให้ you กลับไป did ทำใหม่ was wrong. เนี่ยครู Start บาอาจารย์ again. รุ่นก่อนนะท่านไม่มา That's นั่งแจก how แจงนะผิดยัง the ไง old master ทำไง taught ถึงจะถูกเนี่ยท่าน people บอกว่า back then. They never ไอ้ที่ดู taught อ in ยู่เนี่ยมันไม่ใช่ details. จิต He just said จิต that เป็น what ผู้ you นึก see is ผู้ not คิด the ผู้ปรุง mind. ผู้แต่ง The mind is the ไป one that ทำมันจน fabricates ไม่คิด things ไม่ and นึก works, ไม่ปรุง but ไม่ you แต่ง make it till it ทำผิด becomes แล้ว still and nothing ไป not ทำใหม่ fabricate. You จบ doing it เนี่ย wrong. ครูบาอาจารย์ท่าน Do สอ it น again. Try หลวง again. พ่อเลย That's the นึ way กว่าแต่แร the กจะ old
whole masterwork. So หลวงพ่อ used to think that he should use the knowing mind that is so bright and calm, and he could maintain this sort of mind. But Luang Pu said that that was wrong. The mind is the one that fabricates things and process. You make it till it is not thinking, is not fabricated, is not processing. But you, instead of observing it, you fabricating it, you interfere with it. Once Luang Po understood this, he thought to himself, like when we're reading books, like or watching movies, we're not the author. So whatever there's in the books, we just read them. We are reader. So whatever happens with the mind, he intended to just observe them, to be an observer. So for example, waking up in the morning, he's born, he knows. So when in daily life, he's like different activities and whatever emotions arises, he try to be aware of those. So for him, he's very angry natured,
and his angry nature. So there's a lot of aversion and happens often, especially with the boss. That in the workplace, she's very picky. So whenever she did whatever he did, it never satisfied the boss. So it gave aversion to Long Paul's mind. So it makes him angry, and he can observe the aversion every day, all day. But he have a very good samadhi. He has knowing mind. Whenever he do mindfulness regarding to the mind, he could do this all day long. So he can observe it from dusk till dawn. Most people would be drifting away all the time, all day. They would never have the knowing mind. It's difficult for them to observe the mind. But Long Paul has been practicing samadhi till he gained the knowing mind for about 22 years. So once he tried to cultivate the mindfulness the four faculties of mindfulness regarding to the mind, according to Long Pu's teaching, observe the mind changes. He'd been observing for about 4 months, and he could see that the mind works all day long, changes all the time. Sometimes he explained that sometimes in the morning what sort of reaction changes of the mind, or what happened to the mind during the day. He keep on observing that all day. And in the evening, he chanting and doing being disciplined at chanting, and he can become competent at observing the mind. Once 4 months pass, he could observe the mind automatically. At the beginning, there's still some intention. It helps to practice the mindfulness to arise. But once he's become competent at knowing the phenomena, whatever the mindfulness recognize the phenomena, it's become automatic. That mindfulness become automatic. He's been practicing observing like this to become skillful. One day at the workplace, there was a storm. When the storm came, he went home, but he went to his brother. It's actually his friends, but his younger generations. He practices together since they met Long Pu Dun together, and he went to his brother, and the umbrella's gone, and he's got very wet because it's very strong wind. And so he went to the kuti, the dwellings of the monks of his brother. Once he crouching on the floor, and he's being nervous because he wet all over himself, and he afraid of getting cold, catching a cold. Once the mind thinking like this, they're nervous, being nervous arising, and then automatic mindfulness arises, knowing this being nervous falls away, and the mind converts to deep meditation. Once he entered the deep meditations, one get out from that, he could see the phenomena wavering, arising, and falling away 2 times. And then the mind converts to the knowing mind. It comes back to the knowing mind and break apart the knowing mind. The mind becomes bright and empty and joyful. And after a while, the mind exclaims that the mind is not a self. The mind is not us. So when you practice, you could see that the mind could summarize that the mind is not us. Once the mind is not us, the body, how would the body is us? So if you separate the body, feelings, mind, perception, they are not us. The mind summarizes concludes that there are no us. The us is gone. So he spent about 4 months to practice like this. After he correctly practiced for foundation and mindfulness, it took him 4 months. But I would just let you know that that generations have a lot of samadhi, but for my generation, it's totally different story. Phra Ajahn, Long Paul told his disciple more often that Phra Ajahn started from negative because I was deluded very much. I have a lot of delusion, even though I've been learning with him for many months, and Long Paul very exhausted because my mind was blurred all the time. I couldn't see or observe anything. I was the worst disciple in my generation.
นี่พระอาจารย์ก็ไม่ย่อท้อนะ but I'm คน never อื่นเขาเก่ง discouraged. กว่าฉลาดกว่า Other ก็ไม่ people เป็น are ไร very good, very แต่ว่าอด smart, ทน but I'm patient. นี่วันหนึ่งหลวงพ่อเขาสอน One ให้ดู day, นู่นก็ไม่เห็นใช่ไหมให้สอนดู he นี่ก็ไม่ taught เห็ me นให้ to ไปทำอะไร observe ก็ไม่ this เห็น and that, but I couldn't ไม่ see ได้ them. ทำไม่ได้ I couldn't do anything. วันหนึ่งหลวงพ่อก็ One day, he taught คือ me. แล้วแต่ตอนนั้นที่หลวงพ่อสอนเนี่ยนั่งกันเป็น One แถวอย่างนั่ง there was a หน้าก line ระดาน like เป็น this, แถวอย่างเงี้ย like หลวงพ่อก็ in บอกว่า front ส่วนใหญ่ช่วงนั้น line หลวง front พ่อจะ line สอน like ให้ this, ลูก and ศิษย์เนี่ยให้มี most of the สติ time, Long ให้ Po มี taught สัมมาสมา people ธิ to be to have ไม่ the ให้ right เผลอ mindfulness, ไม่ให้ right เพ่ง samadhi, not ไม่ to ให้เผลอ wandering เพ่ง away เนี่ and ย not ให้รู้ตามส overfocusing. ภาวะที่เผลอหรือส Try ภา to วะ be ที่เพ่ง aware. He's เพื่อให้ taught เกิ us ดจิต to ตัว try to รู้ be ขึ้น aware มา of the จิตที่รู้ phenomena สึก of ตัวขึ้นมาเนี่ย drifting away and นี่ตอนนั้นน่ะ overfocusing เวลาหลว to งพ่อ gain สอนเนี่ย the บางที phenomena คน of เนี่ยห being ลงไปแล้ว self-aware. ไอ้ And คน one นี้ day เพ่ he งอยู่ taught อย่า that งเงี้ย this ให้รู้ one ทัน is คนนี้แอบไป wandering คิ away, ด this อะไร one เงี้ย overfocusing, พอ this ถึง one พระอา sneak จารย์หลวง out พ่อก็ข้ามไป thinking, and แล้วก็ then สอน when ไปถึง it's ทาง my แถว turn, นะพอ he วนกลั skipped บมาถึ me. งพระอาจารย์ก็ข้ามไปอีก And he go เนี่ to ยสอน the ไปอย่าง end เงี้ of ย the line, ทุกครั้งเลย and when it's my เรา turn, ก็ he โอ้โห skipped me again. ไม่เคยได้ And เรี it ยนกับเขา happens เลย เพ every ราะว่า time. I never หลวง get พ่อ to สอน learn ไม่ได้ anything แล้ because วต Long อน Po จะจ never บนะ taught หลวงพ่อ me. มาบอกว่าไงป่ะ Till the end, Long บอก Po อา asked me, ไปกินยาแก้หวัดมาหรือเปล่า what sort of ทำไม medicine ใจมัน did you ซึ take? ม Why your mind ดู become อะไร so ไม่ออก blur and หรือว่า couldn't เป็นไข้ observe anything, or บอก you ไม่เป็น got เล a ยไม่ได้ fever? เป็นอะไรทั้งนั้นเลย I said I didn't แต่ว่าพอ catch ถา a ม cold เยอะ or anything, but just a lot เรีย of นพอเรียน delusion. ไม่ได้บ่อยๆนะ So จนครั้งหนึ่ง once นะ I, หลวงพ่อ because บ I อกว่า never get to เออ learn ให้ไปดูร่าง anything, กาย Long Po taught me to หลวงพ่อ observe พู the ดประโยค body. เดียวให้ไป Long ดูร่าง Po กาย taught me only one พ sentence ระ to อาจารย์ก็ observe จับ the body. ประโยคที่หลวง So พ่อ I บอกนะให้ understood ไปดู its ร่างกาย sentence, พอ understood กลับ his ไปถึงบ้าน command. นะร่าง So กาย I เคลื่อน went ไหวเนี่ย while มื at อเคลื่อน home, ไหวก็รู้สึก whatever, แข for นมือก็ example, รู้ the สึก hand moves, กระดูก the กระดิกก็ hand รู้สึก move, ไอ้ตอนที่รู้สึก I เนี่ย could ไม่ได้ be เจต aware นา of it. นะไม่ได้ There is no ไม่ใช่ไม่เจตนา intention เหมือน while ว่ามี moving. เจตนา It's นิ like ดหน่อย there's ที่ some จะ slight ตาม intention รู้ actually แต่ไม่ได้ไปดูแบบ to จ้อง follow อะไรอย่างงี้ to นะ observe the คือ body คล้ายๆ movement, but I เคลื่อน didn't ไหวให้ stare ดู at ไป it. มันกระดุก Like กระดิก what อะไรเงี้ย if ดู it hand moves and also ไม่ได้ส hand น move, ใจ I นะ sense ว่า that. ดูแล้วจะ I เป็นยัง didn't ไง really จะ pay เกิดสติไหม attention จะ what the ได้อะไร result of it, what's เคลื่ the อนไหวก็ right รู้สึก mindfulness กระดุกกระ is. ดิกรู้สึกอะไรเงี้ยมือ Just มัน I ก just ระดุกกระ move ดิก and sense that, ดูอยู่ move สา and มวัน sense that. Once the พ hand อดี moves, and that's about 3 days พอวัน so. ที่4เนี่ยมือมัน And เคลื่อนไหว afterพ fourth อมือ day, เคลื่อนไหว the ปุ๊บมันไม่ได้ hand เจตนา moves. จะดู I don't แต่ have ว่ามันเคย intention หัด to ดู observe it, จำสภาวะ but I รูปที่เคลื่อนไหว practiced ได้เนี่ย till I พอ can มือมันเคลื่อน memorize ไหว the ปุ๊บ forms ใจ and มันตื่นขึ้น moving. มาเลยมันเห็น The minds become เมื่อกี้เราหลง awakened. ไปเนี่ย I could see พ that อมัน I ตื่นขึ้น just มาต่อ now ไปมันกระดุกกระดิกเนี่ย drift รู้สึก away, ตัวได้ทั้งวันเลย and then whatever the body moves, I ตั้ง just แต่ can ที่ I เห็น can มัน be เนี่ยนะ aware มั of นก็ it. เลยรู้สึกตัวได้ทั้ง So วัน from that moment on, ก I ระดุก could กระ be ดิกอะไร aware เนี่ยเคลื่อน of ไหวกระดุก myself กระดิกอะไร all ยืน day. เดินนั่งนอน Whatever I รู้สึก moves ทั้งวันเลย in ขณะเพื่อน whatever ไปดูหนัง different นะก็ไปดูอยู่ postures, ในโรงหนัง I อ could ย่าง be เงี้ย aware. ก็ดู Even กัน in ไป the แหละแต่ cinema, พอร่างกายเราขยับอะไร I เงี้ย while ร่าง watching the กายเรากระ movies, ดุกกระดิ I กนะจิตมัน once ก็ the รู้สึกตัว body รู้สึก moves, ตัว I ทีละข can ณะ my minds can be พอมันรู้สึก mindful. ตัวไปได้ It ใจ can มัน be มีความสุข self-aware มัน from มีความ moment เบิ to กบาน moment, and ขึ้ the นมา minds give rise บาง to ที the ก็มี happiness ปิ and ติขึ้นมา blossom and joyful ใจมัน sometimes ก็คือ give เริ่ม rise มี to สัมมาส mindfulness ติ and เริ่มมีสัม might มาส start มา to ธิ have ขึ้นมา to develop the บางที right เราไม่ได้เจ mindfulness ต and นา right บาง samadhi. ที Sometimes I don't have หลงอยู่ intention. อย่างเงี้ยบางทีพอมัน Sometimes มี drift โทรศัพท์ away, ขึ้นมา and มันก็ somebody เห็น calls me, the โทรศัพท์ version มันดับไป arises, the ทีเนี้ยอยาก mindfulness อ่านหนัง knows สือ so, เนี่ยหยิบหนั and งสื it อมา drifts away, ไม่เห็น and ว่า then อยากอ่าน become พอ awakened. เปิดปุ๊บ Once my เห็นความอยาก something มัน I พุ่ง have a book, I like to แล้ว read the พอเรารู้ magazines. อิ I ทธิ like บางอย่างมันก็ดับไป I can เกิดค see วาม the สุข craving เบิก arising, บานขึ้นมาแทน craving falls away. The เนี่ mind ย become คือ blossom and joyful and พอ awaken. เราจับจุด This ใน is การภาวนา once ได้ you นะเรื่องการเจ can ริญส take ติ a รุ่นหลวงพ่อเนี่ย grasp ใช้ส take มาธิ grasp the รุ่น understanding ของ of อาจาร Dharma ย์เนี่ยสมา practice, ธิ then you ทำไม่ can ค่อยได้ practice well. ส่วนใหญ่ทำแล้วก็จะงกๆ In ง my กๆเป็นงง generation, ๆส people มาธิ couldn't do พอ samadhi หลวง a พ่อ lot, สอนเรื่อง but ฝึกสติ and นะ when เรามาฝึกส much ติ Long Po taught ใจ about มันมี practice สัมมาสติขึ้น mindfulness,
Once the mind develops right mindfulness, can give rise to right samadhi, but it's not that kind of samadhi of Luang Por's generations. That's sort of samadhi. It's the stable samadhi for in the absorption level of samadhi. But for my generation, it's momentary samadhi. But you do not look down on this kind of samadhi, because if you develop this momentary samadhi, it will become continuous, as if you can, as if the knowing mind can stay for longer period of time, and which is very efficient for cultivating the wisdom.
พอมันเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา Whenever ทีละ the ขณะ self-awareness มันจะเห็น happens เลยว่า momentarily, เดี๋ยวรู้เดี๋ยวหลง I เดี๋ย could วรู้ see เดี๋ยว that หลง sometimes เนี่ย it's wander เดี๋ยวรู้ off, เดี๋ยว sometimes I แอบ know ไป so, คิด เดี๋ยว sometimes รู้ เดี๋ยว wander รู้ off, sometimes จิตแอบ sneaking ไป out, ทำงาน thinking of other things, sometimes มันเลยไม่ค่อยติด knowing, สมาธิ sometimes the mind is อย่างหลวงพ่อบอกว่า doing ตอนที่ something ท่าน else. Like Luang Po said, เกิดที่ผู้รู้ขึ้นมา when ได้นะก็ไป he รัก can ษา give อยู่ rise to the ผู้รู้ knowing ไว้ mind, จิ he ตก็ tried ไม่ to เดินปัญ maintain ญา the จน knowing มา mind. เจ The อ mind ผู้ couldn't รู้ cultivate เอาให้ wisdom รู้ till จริ he ง met พอ Luang ท่าน Pu รู้ Dun จ to ริง observe the ที่ mind. เป็นปัญ Once ญา he observed it แต่อย่าง correctly, ของ the พระ mind อา can จารย์ cultivate wisdom. พอ But มา for ฝึก me, จิตตัวนี้ขึ้นมา whenever ตั้ I งมั่นขึ้นมา tried, ได้อะ when ท trained ำตั้ the งมั่น mind ข to นาด be เดียวเนี่ยมันก็หลงไป stable, แล้ว it's stable for a while and just drift ตั้ง away, มั่นขึ้นมาใหม่ and มั then นก็เจ stable ริญปัญ again ญา and ไปที drift ละข away ณะ again. อย่างเงี้ย So it can แต่ cultivate ถ้าทำขึ้ wisdom นมา from นะจ moment น to moment. ความรู้สึก But ตั if วมัน you เด่น can ชัด practice เนี่ย till the self-awareness become more clear and ตัว dominant, จิตผู้รู้เนี่ย the มัน knowing เด่นขึ้น mind มาอย่างเงี้ย is พอ like มันไหลไปเรารู้ทั very นทันทีที่ dominant. ไหล Once ดับ the mind wander off, เกิด knows จิต so ที่รู้ and ขึ้น drift มาใหม่ away. มันเห็น It's เลยจิต give รู้ rise ก็ to ตัว another หนึ่ง knowing จิต mind. ไหล You ไป see ก็ that ตัว the หนึ่ง knowing mind is จิ one ต thing ที่หล and งก็ the ตัวห mind นึ่ง wandering away is ส่วนใหญ่ another ก็จะไหลไป another ทาง thing. ความคิดบ้าง Most of the ทาง time ตา is บ้าง drift away ไหล to ไป the ทาง think เสียงบ้าง to the thinking, and sometimes หรือไหลไป to the ทางร่าง thoughts, กาย sometimes to the แต่ส่วนใหญ่ที่ body, ไหลไปมาก sometimes สุ to ดคือไหลไปคิด sound, งั้น sometimes ครูบาอาจาร through ย์ส่วนใหญ่ thinking. จะ Most of ให้ the รู้ time รู้ is จิต through ไหลไป thinking. คิด So Master หลงไป told เรา us รู้ to ทัน train รู้ to ให้เรา observe รู้ the ทัน mind that เนี่ยมันคือ drift วัตถุ away ประ to สงค์ think. ว่าทำไม Once ต้อง drift ฝึก away ให้ and รู้ also สึก drift ตัว away and also again. เพราะถ้า That's เรา why รู้ we สึก have ตัว to ได้นะเรา practice ไม่ the เพ่ mind ง to ส become ภาวะ self-aware. So once it เว becomes ลาเราไป self-aware, เพ่งส we ภาวะ don't นะ focus ไม่ว่า on จะ the เพ่งพุทโธ phenomena. When เพ่ง you อมิต focus ภะ on the phenomena, for เพ่ example, ง the ร่าง Buddha กา or ยหรือ Mithapa เพ่ง or ล the มหาย body ใจ or the เพ่ breath งท้องอะไรอย่างนี้นะ or เป็นสม abdomen, ถะ this แต่ is ถ้า the เพ่งแร smarter งๆเนี่ยเป็น practice. มิจ If ฉา you, สมา the ธิ more you practice that, ใจ the แน่น you ๆ will เครีย become ดๆ the เนี่ยใช้ wrong ไม่ได้ แต่ถ้า kind รู้ of ไป samadhi. ส The บา mind ยๆ become จิต tight ไป and อยู่ tense. กับอารมณ์กรรม But ฐา if น your ส mind บาย relax, ๆ you เป็นส meditate ม on an ถะ object, it will พอ relax เป็นส relaxing ม mind. ถะ That's แล้วจิต just มันจะ good นิ่ง samatha. The ๆ good ถ้าจิตที่มัน samatha นิ่งๆ with เนี่ the ยมันไม่ samatha มีอะไร will หลับ be ต้อง the เกิดให้จิตขึ้น the มา mind will มี be สัมมาส still, มาธิตั้ง but มั่ it นขึ้นมา couldn't see the นี่ three จิตที่มีสัมมา characteristics. ส You มา have ธิ to เนี่ยมัน train จะ the เดิน mind ปั to ญญาได้ become เดี๋ยว stable. มันก็หลงไปเราก็รู้ใช่ไหมจิต And ที่หล it's งก็ easy ดับไป to เหลือ for แต่ you จิต to รู้สึกตัว cultivate the ขึ้นมา wisdom. You could จิ see ต the รู้สึก mind ตัว wander เรา up ไม่ the ได้รั mind, ก so ษา you ไว้ become มันก็ดับ self-aware. ไปเกิด Once จิ the ตที่ mind หลง becomes มา self-aware, ที่ you don't maintain it, it drift away เนี่ยมัน again จะเจ and ริ it ญปัญญา start ที to ละขณะทีละ become ข no ณะ again. So you can อย่างมันจะเห็น cultivating นะ the จิตที่ wisdom ไหลไป from คิด moment เกิ to ดแล้วก็ดั moment. บ You could see that เนี่ย the จิตที่ drifting ไหล away ไปทาง arising ร่าง and กายเกิด falling แล้วก็ away, ดับ the กระทั่ง mind ตั that ว drift จิต away เอ to ง the body เกิด drift แล้วก็ดับ arise and ตัว fall จิต away. ผู้ Even รู้ the เนี่ย mind เกิดแล้ว itself, ก็ดับ even the knowing พอ mind เรา itself เห็นตัวนี้ arise and บ่อยๆ falling นะวันห away. นึ่งจิตมันจะเข้าใจ One day you could see and จริงๆมันไม่ understand ใช่ตัว that เรา the mind is not พอ us. จิตมันไม่ใช่ตัวเรานะ Once ทุ the กอย่าง mind มัน is ไม่ not ใช่ตัว us, เรา then everything is not us as well. พระอาจารย์ฝึกวิธีนี้นะเนี่ย I ก็จะเห็น practice ว่า in วิ this ธี way. แต่ละรุ่นเนี่ย I could แต see ก that ต่าง each กัน generation has different ทีนี้ ways ถาม of ว่าทำไมพระ practices. อาจารย์ถึงภาว But นาวิธีนี้ why ก็ do เพ I ราะพระอาจารย์ practice ไม่มี like ทาง this? เลือก Because I had no ไม่ได้มี choice. ทางเลือกเพราะจริตนิสัยเรา I had no เป็น choice คนเมือง because แท้ my demeanor is really ๆคน city เมืองแท้ dwellers. ๆเนี่ยนะชอบ The คิด true จริง city ๆรุ่นของ dwellers พว like ก to เรา think like the ชา rest ว of จีน us, เนี่ย like คิดมากกว่า generations, รุ่นที่พระอา especially จารย์นะ Chinese people, พระอา even จารย์เนี่ยยังเกิด thinking ใน more รุ่น than ที่ in กึ่ my งๆ generations. ช I นบท actually was พว born กเรา in เนี่ย the เมืองแท้ๆเลย rural คนจีน areas, เยอะมาก but for you, หัด the คิดนะแล้ว Chinese ทุกคน people, มี city dwellers, เรียกอะไรว่าวิญญาณแห่ง we การต่อ always สู้ we มาตั้ง keep แต่ on เด็ก thinking, we ๆข strive, องพระอา we จารย์เนี่ย striving ไม่ since มี we were ชีวิต young. เด็กๆเนี่ย But ส my บา childhood is ย very เมื่อเช้ายัง comfortable เล่า and กับหลวงพ่ออยู่ relaxed. เลย I just เด็ told ก a ๆเลย story to Long Po เนี่ย this ตอ morning น that เปิดเทอม when I ไป was ซื้อหนังสื child, อนะซื้อเสร็จเอาหนังสือ I เก็บ I bought ไป books วิ่ง and เล่ I นอยู่ kept ตามลำ them ไร่ท้องนา and then หา playing ผัก in the หาหญ้าอะไร fields.
and try to find something to eat, climbing trees, collecting fruits. I don't read books, all the books, just kept them. And Long Po said that once bought the books and he read the books and wanted to know what's in the books, but for me, I just kept them because it's for the school. It's not for me in the field. I'm playing the field. That's my job. That's what I'd be happy. So the rural area student is not really competing with the city students. But I really interested in Dharma practice when I was young, but I don't know how. The very first time that I know how to practice is met the book of the masters before meeting Long Po Pramod, and I would like to do the samadhi, but I couldn't succeed because my mind is restless all the time. I couldn't do samadhi till I met Long Po Pramod teachings to use the mindfulness. I had to use mindfulness, but the master used the samadhi as a main source. The old master chanting Buddha or breathing Buddha without do, and he won't teach further. You cannot do, and you have to keep doing. If you cannot be successful, then you become disheartened. Then I found Master Long Po book, and he said that you keep on cultivating mindfulness. So I think that I can do it. So I become disciple of Long Po. Since he hasn't ordained yet, I've been staying with him for about 20 years, more than 20 years. I've been studying, learning with Long Po, but
don't you think that I'm practicing in a relaxing is in a very smooth way? Sometimes become discouraged very often. Sometimes even I want to quit practicing, I have I've been here, been there, done this and done that, but I gradually become understanding and collecting knowledge, and even today I still keep on practicing. Master said that to practice Dhamma takes whole life. Long Paul actually also cultivate mindfulness even nowadays, but his meditation object is something beyond our capabilities. I can't reach that object meditation as well. Today, I don't want to teach you something concentrated. Don't want to teach something too serious because everyone is already exhausted. I just tell you some stories. For the city dwellers, this is the most appropriate approach because we don't have to pay attention to doing a lot of meditations because most of the time you will focus on the meditation objects, which will not be a good kind of samadhi. The right kind of samadhi is the mind for resting or stable. The calmness samadhi is to focus on an object in a relaxing way and gently with knowing the objects for a long period of time till the mind becomes calm and it becomes still and become conversed. And for the stable kind of samadhi, you have to be aware of your own mind. And once, for example, meditate on an object, so when the mind wanders off knows so, and the mind becomes awakened. Or, for example, the mind setting out to see the objects, the setting out mind will fall away, and the mind will become stable. Once you become competent in knowing that this kind of stable mind will be dominant, and it gives rise to the knower mind, it happens from moment to moment, momentarily. But for Long Paul's generations, he used the samadhi, and till the mind converged, and there's some raptures, and happiness, and peace, and unification of the mind, till the mind comes back to the knowing mind. For those who can return to the knowing mind, that's for those who used to have these kind of samadhi before, but most of the people, they would stick to the jhana factors. For those who used to practice like this, they'll come back to their mind will root in awareness and use this kind of samadhi to cultivate wisdom. Is it difficult listening to this? Even though it's difficult, you have to do it. I've been discussing about whether it's difficult or easy with Long Paul for a long period of time because when I'm practicing, it's so difficult for me till it becomes correct. Once it's correct, it's not very difficult anymore. But it depends on your skill. If you keep on practicing gradually to become self-aware, once the mind wander off, no so. When am I overfocusing, no so as well. Keep on observing the body and mind on and on. Become self-aware on and one day you'll start to understand the truth. So now it's time for homework submission. I've studied Long Paul teaching for 1 year. I have attended some courses. In formal practice, I sometimes sit meditate and walk meditation. In daily life, I listen to Dhamma and sit meditation at night. My question is, I'd like to ask about the patience to the pain in the legs. ขอเรียนถามพระอาจารย์เรื่องความอดทนต่ออาการปวดขาครับ When there are pain in the legs, you see this feeling is something separate. It's inside the leg, but separately. Like when we see the leg, we separate the feeling apart from the leg itself. The pain is one part. The pain is not the leg, and the pain is not the mind. When we walk and too much pain, we can sit and meditate. When our mind go off to think, be aware. It go off to work something,
be aware. เราจะผิดกับดักสองตัวนี่พอเรา There จะภาวนา are เราก็ชอบไป normally ไปดู two ให้มัน traps ใจ in มันนิ่ง meditation. ๆทื่อๆหน่อยตัวเนี้ยคือเราไปจงใจเราไปเพ่งไว้ So ตัวหนึ่งพอเราทำใจสบายนะใจมันก็ชอบ if ไหล you ไปหลงไป จริงๆเนี่ยสองตัวเนี้ยเราแค่รู้ that ทันแค่นั้นแหละ you เว need ลา to มันอยาก be ออกมา aware เรา of รู้ว่าอยาก of ออกมา it เราก็ไป of เดินจ two งกรม mistakes. หรื There อ is ว่าไป a นั่งสมาธิ greed ใจมันล wanting อยเรารู้ใจ the มันโผล่ mind เรารู้ forget, ใจมันแอบไป be คิด aware. เรารู้ So the mind go off to ใจ think, มัน be อยาก aware. จะไปบังคับเงี้ยเรารู้ It will mind want to รู้ทัน control, ณปัจจุบันของเรา be ไปเลย aware in the present. แล้วเขาเป็นอะไรเหรอปวดขา And what's the problem? Why the pain? ถามได้ไหม Can I ask? Yeah, Ajahn. So when I do walking meditation by watching the step, left and right, of course, when I do the walking meditation, I don't, I be aware, and I don't feel any pain. So, but at night when I do my sitting meditation, so I observe my body breathing. But after about half an hour, I start to feel the leg pain. But the question is, when the pain is very intense, so I can't take it. So I just like give up my sitting meditation. So I just need Ajahn advice. How should I handle the pain when it is very intense until I can't take it? This advice. คือเขาบอกว่าตอนที่เขาเดินจงกรมเขาจะคอยดูเท้าเดินเท้าซ้ายเดินเท้าขวาตอนนั้นน่ะไม่ได้มีความเจ็บปวดอะไรแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามานั่งสมาธิมันจะเกิดความเจ็บปวดมากจนกระทั่งเขาเนี่ยต้องลุกออกมาไม่สามารถนั่งต่อไปได้สิ่งที่เขาอยากจะถามก็คือว่าเขาจะจัดการกับตรงนี้ยังไงครับทำให้เขานั่งต่อได้หรือยังไงเวลาสมมติถ้าเราเดินจงกรมเนี่ย When we walk, พอเราเดินเสร็จแล้วนะจะ and มานั่ง after we walk, ไม่จำเป็นต้องไปนั่ง we สมาธิ come ขัด to สมาธิ sit. นะ We don't need to sit in the lotus ถ้าใช้ posture. วิชาของหลวงพ่อประโมทเนี่ยท่าน If บอก you ว่า use ทุกอิริยาบถเนี่ย the way of หลวงพ่อปราโมท เจริญสติ and any posture you can แล้วส่วนใหญ่ meditate. หลวงพ่อประโมทเนี่ยถ้าอยู่ หลวง กับ พ่อ ท่าน ปราโมท จะเห็นท่านไม่ค่อยนั่งสมาธิ he don't เพราะ sit ว่า in ตัวท่านใหญ่ meditate in lotus ท่านจะนั่ง posture เก้าอี้ much. นี่แหละ He just sit นั่ง on เก้า a อี้ chair, แล้วก็ดูสภาวะ on a ไป normal chair, and see the ร่างกาย phenomena. นั่งรู้ร่าง The กายกระดุกกระดิก body ก็รู้อย่างเงี้ย sitting, the body บาง moving, ทีอย่างอยู่ที่ทำ and งาน be aware. เวลาท่าน At บอกว่า his ท่านภาวนา work, ทั้งวันเนี่ย he มีพระ meditate เคย all ไปถาม day. ว่าทำไมหลวงพ่อภาว Some นาได้ monks เร็ว ask หลวงพ่อ him บอกท่านภาวนาตั้งแต่ how could he ท่านภาวนาทั้งวัน meditate so พระ fast. ตะลึงเลยนะ He said he โยมต้อง meditate ทำ all งาน day. ภาวนายังไงทั้งวัน The monks are surprised. ท่านบอกเนี่ยเว How ลา could ท่าน you นั่ง do เก้า that? อี้ที่ทำงานอย่างเงี้ยนั่งอยู่โต๊ะประชุมเนี่ยขาข หลวงพ่ ยั อบ said ท่านก็รู้สึก when he sit ข at ยั the บขา meeting รู้สึกไปขาข and ยับรู้สึก he ไป moved his leg, he be เราฝึ aware. กให้รู้สึกตัวไม่ Whatever ได้ฝึกให้ movement มัน be นิ่ง aware. We เราพยักหน้า practice ร่างกาย to พ be ยักหน้า aware, อย่างเรา not นั่งอยู่ practice นะบาง to ที be still. นั่งประชุมเนี่ยบางทีเขาก็กระดุกกระดิกเนี่ย And ทำความรู้สึกเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวร่าง and กาย see มัน the นิ่ง body moving ห and ลวงพ่อท่าน body บอก sit ว่าเวลาท่าน still. ภาวนาที่ประ When ชุมเนี่ย he ส่วนใหญ่ท่านจะขยับ meditate, ขา he เวลา in มั the นมี meeting ผ้าบัง place เงี้ยเรา he เคลื่อนไหว move ขาก his ระ leg ดุกกระ a ดิก bit. เนี่ยไม่มีใครรู้อะ He just move แล้วเราร่างกายเคลื่อนไหวก็รู้ move สึก and ร่าง move กายเคลื่อน and ไหวก็รู้สึก no one will notice ฝึกไปอย่าง because เงี้ย it's มันจะ under ไม่ปว the ดขาหรอก the table. And เราเอาความรู้สึกตัว by เราไม่ moving ได้สน like ใจ that, เรื่อ you งความ won't นิ่ง have อะไรอย่างเงี้ย pain. นะแล้วก็ไม่ได้ So ตั้งใจว่าต้อง for เอาเวลา awareness, we แล้วหลวง don't พ่อท่านใช้วิธี we เนี้ don't need to be ท่านเลยบอกว่า still. ท่านรู้สึกตัวเพราะท่านมีสติอยู่กับร่างกายกับ He จิตใจ is ท่านท่านเลยภาว mindful นาได้ทั้ to งวั his น body and mind. He can ค่ meditate อยๆ all ฝึก days. Keep practicing. Number two, I have attained courses and studied Luang Por teaching for 10 years. In formal practice, I walk meditation. เคยเข้าคอร์ In ส daily มาก่ life, อน I ศึกษา see คำสอน the ของหลวง body พ่อมา moving 10 and ปี still. ใน My รู question ปแบบ is, เดินจงกรม why ในชี I วิตประจำวัน practice ดูร่างกาย formally, เคลื่อนไหวห the ยุด mind นิ่ is ง quite คำ stressful ถาม and กราบนมั tense. สการพระ It อาจารย์ครับ often ขณะ over ปฏิบัติใน focusing รูป on the แบบ body. จิตยัง Please ค่อนข้าง advise ตึง how เครียด what และอึด is อั the ด solution. มักเพ่ง Thank ร่าง you. กาย ขอพระอาจารย์โปรดเมตตาแนะนำทางออกด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ
The reason is because you are greed. You want to meditate. Just be aware comfortably. If you control, you are afraid that it won't be there be knowledge. Actually, the knowledge we just need to know a bit. It's easy to the mind that go off, drop off, and you have a moment of awareness. There is no weight. But if there is intention, there will be some weight. So at the start, it's always like this. Your habit is too serious. That's why it's hard. Keep practicing. The nature of Chinese people are different. They are quite serious in work and serious in meditation too. Thai people are serious in front of Luang Por, but when they are outside, they just talk. And they don't meditate. That's why Luang Por give homework for 3 hours a day. That's why now they don't keep too much time talking. So you can keep practicing, and you will gradually understand. See, when the mind go off, the mind wander off. The right mindfulness is strange. You cannot train it to appear. You cannot make it appear, but it will appear as when we are aware of those nature and aware of the phenomena, and the mindfulness will come by itself. Luang Por, to watch the body, breathing in and out. Luang Por Pramod is familiar with breathing in and breathing out, observing. He say that anapanasati, like that, is often samatha. The mind stay at the breath, and if he see the body breathing by itself with right samadhi, that is progressing in wisdom inside meditation. If we move and your mind focus on the movement, that's samatha. If your focus is too strong, it's the wrong concentration, that's samatha. But if we see the body moving and the stable knower is apart, that's vipassana insight. Luang Por once told a woman that she needs to walk. The walk, and if her mind go off, be aware. See the body walking, and with the mind as a separate observer. When there is a separate observer, there can be wisdom moment by moment. We keep practicing happiness and unhappiness on indifferent. Be aware. Your mind happy one moment, your mind unhappy, or your mind neutral, or your mind have defilement, or greed, or hatred, or delusion. When we meditate, we have our home base. Stay with the home base, and if your mind go off, be aware. We don't need to know everything. Just practice little by little. For me, that I can see so many phenomena is not strength. I start with just the body, and then later it learn more and more by its own. Stay with the body and be aware of the mind. Number 3. I have attained courses and I have learned Luang Por teaching for 5 years. In formal practice, I walk meditation. In daily life, I see the body moving. My question is, I feel there's no progress. Sometimes I'm not sure whether my awareness is correct or not, and I cannot practice insight wisdom. In daily life, there's a lot of long forgetting.
I like to รู้สึก ask ว่าไม่ how ก้าว could ห I น้า practice more in บาง daily ครั้ง life ไม่แน่ใจ so that ว่า there รู้ is ตัว more ถูกต้องห awareness รือไม่ and และไม่สามารถเดินปัญญา stable ในชีวิตประจำวันได้ observer หลงนาน อยากกลับเรียนถามพระอาจารย์ว่า ควรทำอย่างไรในชีวิตประจำวันจึงจะรู้ตัวได้ดีขึ้นเพื่อให้จิตตั้งมั่นคะ ที่จะให้รู้ the ในชีวิตประจำวัน that you นะ want ให้ to ตัวเอง have เกิดได้ more ดีขึ้นเนี่ย awareness มันอยู่ in กับ daily life that อย่าง is ที่ you พระอาจาร need ย์ to เล่านะ stay ว่าอาจาร with ย์ our แรก home ก็จะรู้ base สึกร่างกายไปอย่างเงี้ย the รู้ base สึก of ไว้เป็นเนือง the ๆ mind เวลายินคนพูดที่โทสะ for มันเกิด example ก็ for จะรู้ me ว่าโท I สะ have เกิด this อย่างเงี้ย body บางทีเรา if there รู้สึก are ตัวเรา anger จะเห็น I ป้าย be โฆ aware ษ of ณา the อาหาร anger เนี่ยเฮ้ยใจมันอยาก and กิน if I มันก็ see จะเห็นเฮ้ยความอยาก the มันขึ้นมาแล้วเงี้ย the advertisement I เนี่ย like เพราะ it ว่าเรามีเครื่อง I อยู่ want to eat เนี่ the ยพระอาจารย์ food จะใช้เครื่อง I อยู่ be เลย aware นะขยับตัว I เรารู้ have สึก this ขยับตัวเรารู้สึก this home base แล้วพระอาจาร movement ย์อยาก and จะ be บอกว่า aware การภาวนา movement and be aware จริงๆมันคือ in ถ้าเรามี meditation สัมมาสติอยู่กับชีวิต if ประจำวันเรื่อยๆ we เนี่ย can have เรียก right ว่าอะไร right บางช่วงมันก็จะเจริ mindfulness ญ in daily บางช่วง life มันก็จะเสื่อม it ตัว will เนี้ยเป็นเรื่องปก progress ติ and นะ sometimes it สม will มติบางช่วงที่ภาว decline นามาใจมัน that's ท้อแท้ให้ natural รู้ว่าท้อแท้ sometimes ใจมัน there's อยู่อย่างเงี้ยให้รู้ว่า discouragement แต่เราก็ there's ฝึกกรรมฐานของเราไปจริงๆถ้าเราอยู่กับเครื่องอยู่ boredom เรื่อยๆนะ be aware อย่างน้อยมันก็มีสมาธิ at least แล้วถ้าเราเห็นเลยไอ้เครื่องอยู่ there ที่ is เรา some อยู่เนี่ยมันถูกรู้ถูกดูก็ concentration จะได้สัมมาสมาธิขึ้นมา and ตัวเนี้ยพระอาจารย์อยากให้เรา I like you เข้า to ใจนิดนึง understand ตัวสัมมาสมาธิ the เนี่ยมัน right ไม่สามารถ concentration right samadhi เรียกว่าให้ is มัน not ฝึกให้มันอยู่ได้ something เยอะๆตลอดหรอก to appear เพ a ราะเรื่อ lot งเดินปัญญาเนี่ยจริงๆเวลา and ถ้า for เดินปัญญาแท้ wisdom จริงเนี่ยมันจะ development เดินได้นิดเดียวเอง it's เดินได้ just ช่วงเดียวเอ one ง moment แล้วใจ lit มันก็จะหมด one by แร one ง moment ใจ by ที่มันหมดแร moment งเนี่ยมันต้องไปทำสม and ถะ the mind will lose ถ้าจะให้ energy ภาวนาแบบราบ power รื่นนะหมายถึงว่า and then เว you ลา need เรา to อยู่กับเครื่อง return อยู่ to เราอย่าง samatha น้อยจิตเราไปอยู่กับเครื่อง so อยู่ you แล้ว need to ส stay บายๆ with ตัว the เนี้ย home ได้ base สมถะ that สมา you ธิ can gain enough แล้วตอนไหน samatha ที่มันมีกำลังเห็น and เลยไอ้เครื่องอยู่ when it รู้ have ถูก enough ดูบางที power กิเลสเกิดเรารู้ that ทัน you กิเลส see ดับ that ไปตัวเนี้ this ยเจริญปัญญา home base is something that is seen แล้วก็ observed อยู่กับเครื่องอยู่เราไว้ and เนือง then ๆเนี่ยอย่าง wisdom น้อย will ใจก็ develop จะมีสมาธิขึ้น stay with the home base รุ่นของเรา you ที่ will ต่างจากหลว gain งพ่อเนี่ยเพราะเรา samadhi ไม่มีสมาธิที่เยอะๆ in มาก่อ our น generation แต่ you เรา don't ใช้วิ have ธีอยู่กับ enough เครื่องอยู่ของเรา samadhi ไปเนี่ยอยู่ไป that's แล้ว why ส you บาย need เลย to นะ stay with the มัน home จะได้ส base มถะขึ้น more มา and ช่วง then ไหน you จิตมัน gain มีกำลัง more มีแรง samatha มีกำลังนะแล้วไม่ and ฟุ้ง with ซ่านนะ enough ให้เห็นเลย energy เครื่องอยู่ของเราเนี่ยถูก you รู้ถูก see ดู that บาง the ทีใจ home หาย base ไป is ก็ถูก just รู้ถูก something ดู that is บาง known ทีกิเลสเกิด when the กิเล mind สก็ go ถูกรู้ off ถูกดู that is what is known แล้วใจมันจะแยกตั้ง defilement มั่น is ขึ้นมา what's known ต่อไปมันไหลไปมัน and จะ your เห็น mind จิต will ไหลไป be ก็ไม่ใช่เรา stable จิตไหล as เกิดแล้วก็ดับ observer จิตที่มัน and หล your งเนี่ย mind ก็ไม่ใช่เรา will come ดู and ไป go บ่อยๆนะมันจะเห็นเลยทุก rise ครั้ง and ที่ fall จิตผู้รู้ you ของเรา see มันก็ that เกิดแล้วก็ดับ even the knowing mind ถ้าให้มีเครื่อง come อยู่ and นะ go แล้วมันจะเดิน so ภาวนาได้ this ง่ายขึ้น uh, อย่าไปให้กิเลสมันครอบงำบางทีมันเบื่อ don't อะไร let เงี้ยนะ the บางทีมันท้อแท้ defilement ให้มันครอบ overcome งำ you อยู่กับเครื่อง if อยู่ you เราไป don't be สบาย disheartened ๆเราพอรู้ just ได้เรา stay ทำไป with เถ the อะ home base ฝึก you ไป can ให้ do ชำ it นาญ you are doing well we practice so that you are more keen and familiar คนที่สี่ I used to attend the courses and I've been learning Lopar teaching for about 3 years. During formal meditation, I sitting meditation for an hour and walking meditation for 1 hour and breathe in, breathe out though. In daily life, I observe the body moving and still, breathe in, breathe out though, observe body and mind. My question is, every day I try to sit in เคย meditation เข้า for คอ 1 ร์สมา hour. ก่อน I like ศึก sitting ษา meditation, คำสอน but ของหลวง there พ่อ might มา there's 3 ปีกว่า often ในรูปแบบนั่งสมาธิ 1 tightness ชั่วโมง in the เดิน middle of จง my กรม head. 1 ชั่วโมง หายใจเข้าพุท Whenever หาย there ใจ are ออกโท thoughts, I ใน would ชีวิตประ draw จำวัน back the ดูร่าง mind กายเคลื่อ to นไหว chant ห the ยุดนิ่ง Buddha. In daily หาย life, ใจ I เข้า observe พุท the ออก body and โท mind moving ดู still, กาย but ดู I drift จิต away very ค easily ำ and ถาม mindfulness is very ทุกวัน slow. นั่งสมาธิ My 1 strength, ชั่วโมง the รู้สึก mental ชอบ strength นั่ is งสมา very ธิ weak. แต่ Could you จะมีอา guide การตึงที่ก on ลางศีร how ษะ to เมื่อรู้ว่ามี get ความ out คิ of ดแทรก these ก็จะ states? ดึงกลับมาบริกรรมพุทโธ ในชีวิตประจำวันดูร่างกายเคลื่อนไหวและหยุดนิ่ง แต่หลงง่าย สติก็ช้ากำลังจิตอ่อน ขอพระอาจารย์โปรดเมตตาแนะนำทางออกด้วยค่ะ เวลาเราภาวนานะ While อย่าไป
missing. คับมันเยอะ
do not ไปสบายๆ controlling อย่าง yourself ตอน too ที่ much. เราภาวนา Just แล้วมันตึง observe it in a ที่หน้าผาก relaxing แล้ว way. ก็จงใจ While you have the tight ทำ in กรรม your ฐานไปให้ forehead, มันสบาย tightness in ๆ your กัน forehead, it means you have a เอ lot อ of แล้วเวลา intention. มันหลงนะ So ส you มมติ should มัน do หล it ง in a ไป more ก็ไม่ต้องไปดึง relaxing มัน way. Once you หล drift งไป away, ก็ do รู้ not ว่าหลง draw จ in. บเลย Once it ถ้าไป drift ดึงกลั away, บมา just เนี่ยมันจะ let it แน่น end. If you try to draw it ๆแล้วส่ back, วนใหญ่ then it เว will ลาเรา become ท tight. So ำความ most of the ตัว time เนี้ย when มันเป็น you สมาธิแบบความส meditate, งบ this มัน kind ไม่ of ใช่สมาธิแบบ samadhi รู้ is สึกตัว calmness samadhi. Is not the that is not the แต่ samadhi ถ้า that เรา has รู้ become ทันนะ self-aware. ใจ But if เป็น you ยัง are ไง aware of มัน the จะค่อย mind, ๆเกิดค whatever วาม it รู้สึกตัว is, ขึ้นมา then you คือ can เรา give rise ภา to ว the นาเนี่ยเราไม่ self-awareness. ต้องไปอยากให้มัน While ดีอยากให้ meditating, มัน you นิ่ง don't ให้มันส want งบ to hope for the ใจเป็นยังไง calmness เรา or คอยรู้ทัน goodness. Whatever the mind is like, no ถ้ามัน soul. จะก้าว Be หน้า aware นะ of ก็ it. คืออย่าไปบังคั If บ it มัน make progress, พอไม่ do บังคั not บเนี่ยเดี๋ยวใจ force มัน yourself. ทำงาน Do เรา not รู้ control the mind. ใจมันแอบไป Whatever the ทำงาน mind เรารู้ works, เนี่ย process, รู้ sneaking เฉ out, ย processing, ๆถ้ารู้ no ไปเรื่ soul. อยๆต่อ Just ไป know จิ it. ตมันจำสภาวะจิตที่ You ไหล keep ไป on จิตที่หล knowing, ง then ได้ you'll จิ be ตที่ able หลง to ที่ไหลไปมันจะดั recognize บ the phenomena of ใจ drifting มัน away จะ and รู้สึก wandering ตัวขึ้น away. มา So the minds become สมาธิเนี่ย self-aware. The ความสงบ samadhi, เนี้ยของเรามี the calmness, แต่ you ว่าส have มาธิ some ที่จะให้มัน calmness, ตั้ง but มั่นเนี่ย the จะต้อง stable คลาย kind of คลาย samadhi, ออกมาจากตรงเนี้ย you have ให้ใจ to มันเป็นปก relax ติ it เนี่ย more so that the แล้ mind วเราไม่ become ไป more เฝ้ารักษามัน natural and นี่ neutral. พอใจมันเป็นป And ก so ติ you มัน don't เป็น have ป to กติ control เนี่ย it. เดี๋ยว If มัน you หลง try เรา to รู้ maintain it, for มันหล example, งไปทางไหน you, หลงไป you คิด have เนี่ย to, หลงไป once ดู the mind wander off to ห think ลง of ไป other ฟัง things เรา or รู้บ่อย seeing, to ๆไม่ต้องไป listening, ดึงไม่ต้องไปห้า try to ม be มัน aware of them as much as แค่รู้ possible. ทัน Do มัน not เฉ try ย to draw them in. Just know ๆ it ทำกรรม as ฐาน it, ไปเหมื they อนเดิม really เนี่ย are. แต่คอย So what you รู้ทัน practice, ว่าอย่า do ไปบัง what คั you บมัน do, but รู้ไปส you have to บา be ย aware in a ๆถ้า relaxing จริง way. จัง Do มาก not มันจะ control เพ่ง it. If you're being too แต่ serious ถ้าส about บาย it, you มากมันจะ become หลงนะแต่หลง overgushing. เรารู้ทัน If you're too relaxed, then you become drift away. But you have to be aware of that too. คนสุดท้าย The last person. จะถามเลยถามมาก่อนอ่ะ Hey, do you have any questions? 我几点修行的方法怎么样呢？这个头顶不是有点发胀，不是在这个头顶，ได้ยินไหม พูดต้องพูดใส่ไมค์เขาไม่ 听 ได้ 不 ยิน 懂哦，是这样哦。请珍姐帮我指点那个修行方法，因为你一个打坐，你都是在那个头顶啊，法杖都是在这里。 ช่วยแนะนำวิธีภาวนา Can you give ตรงนี้ guidance มั on น how to ตรงนะคะ practice? Because her นั่นแหละ forehead ลดความ is very จงใจ tight. You have to reduce พอเรา your จงใจ intention to นะมันจะ practice ตึงตรงนั้ Dharma. น Because if you have intention, it will ตัวนี้มัน become ติด tight มาแล้ว like that. อย่างเงี้ยร่างกายกระดุกกระดิกนะ When รู้ your ทัน body ไปแค่ moves, นั้นแหละ no ไม่ต้อง so ไป be aware of it. Sense เรียกว่าอะไร that. ไม่ต้อง Do ไปจง not ใจดูเยอะ have a lot of intention to observe it. ตัวนั้นมันเป็นผลไม่ต้องแก้ That's the result แต่ of ว่าถ้า your สมมุติ practice. Do พอ not มันเกิด fix ตัวนั้น it. ขึ้นมานะ If ใจ it ไม่ชอบ happens เรา and รู้ the ว่าไม่ mind ชอบ is like, know it. หรือ Know ว่าใจ that the เราอยา mind ก is หาย like นะ it. รู้ว่าอ If ยาก your หาย mind want it to disappear, know so as well. ดูไปให้สบาย Keep ๆ on observing in a relaxing way. แต่ตัวนี้มันไม่หายง่ายนะ But now it's ต้องค่อยๆ this รู้ทัน kind ไป of this kind of things doesn't just go away. 那珍姐，那我现在打坐对不对啊？ นั่งสมาธิถูกหรือเปล่าคะ Well, นั่งสมาธินี่มันเป็นสมถะ is her sitting meditation is ถ้าส correct? มถะตัวนี้ถ้าจะให้ดีกว่า To นี้ sitting นะ to sitting meditation is smarter practice. If you want to make it more correct, then do it in relaxing way so that the mind becomes calm ใจมัน easier. ยังแน่นๆ Now your mind ยั is ง a บังคับ little เยอะ tight and controlling too much. คนสุดท้าย The last สาย person. แล้ววันเนี้ย It's getting late now. I used to attend courses and learn Luang Por's teaching for about 10 years. During formal meditation, I start by pay respect to Buddha, Dhamma, and Sangha. Please Ajahn, Buddha, Dhamma, Sangha, and the masters. Then I walk in meditations and chanting itipiso and counting together at the same time. I tried to observe the mind that drift away and know so, but I couldn't do it. I couldn't see the phenomena that the mind drift away. Sometimes it drift away for some period of time, for long period of time till I become aware. Then I try to spread some wholesomeness and merit. In daily life, I chanting itipiso. Whenever I remember, I try to chant in the mantra. Whatever I do, I
I try to chanting this เคยเข้า mantra คอร์ส and มาก่อน counting ศึก the ษา number as คำสอน well. ของหลวงพ่อ I มา try 10 to train ปี myself to observe ใน the รูป mind แบ that บ drifts เริ่ม away ต้ to น think of เริ่ม other ด้วยก things, ราบพ but ระ the พุทธ mind พระ keeps ธรรม on พระสงฆ์ wandering away ท่าน for a อา long จาร period ย์ of และ time ครู or บา so อา many จาร times ย์ I couldn't จากนั้นเดิน be จง aware ก of ร it. มพร้อม I กั try บ to สวด aim อิติปิ myself โส to และนับ chanting จำนวนควบคู่ไปด้วย ฝึกสังเกต and จิตที่หนี counting ไป the แล้ rounds ว of รู้ chanting แต่ every รู้ time, สึกว่า every ตัวเอง day. ยังทำไม่ได้ I listen to the ยั Dhamma งไม่ at สา least มารถ half เห็น an ส hour ภา a วะจิต day ที่หนีไป and also do บา the งครั้ง morning หนี and ไป evening สักพัก chanting ห in รือไปตั้ง Chinese. นานกว่าจะ My รู้ question is, could จา you กนั้น please จึงอุทิศส่วนกุศ kindly ล guide on ใน how ชีวิตประจำวันส how วดอิติปิโส about เมื่อ my ระ Dhamma ลึกได้ก็ practice? สวด Thank you very much, ไม่ว่าจะว่า Master. งหรือระหว่างทำงานก็พยายามสวด พร้อมนับจำนวนไปด้วย ฝึกสังเกตจิตที่หนีไปคิด แต่จิตมักหนีไปนานหรือหนีไปหลายครั้งแล้วจึงรู้ ตั้งเป้าให้สวดครบตามจำนวนรอบทุกวัน และฟังธรรมอย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมง จากนั้นทำวัดภาษาจีนเช้าเย็น คำถาม ขอพระอาจารย์โปรดเมตตาแนะนำการภาวนากับขอบพระคุณและนมัสการพระอาจารย์ครับ ให้เขาทำไปอย่างเดิมแหละ You can do what you do. Carry on with your practice. ตัวที่ว่ามันหนีไปนานนะ Then เพราะว่า you สติ that มัน you're อ่อน saying wandering away for a long period of ค่อยๆ time because your ค่อยๆ mindfulness is weak, so you have to ทำไป keep ทุ on กครั้ง training. But you carry on with your ทำไปจน with จิต your มัน practice. มีกำลังนะ It gives you เวลา some มันหลงไป strength จะ of ได้ the เห็น mind. ง่าย When ขึ้นเร็ว you're ขึ้น when you have higher strength, then you can. Once the mind wander off, you can see it more quickly. นะพระอาจารย์จบแล้วเนาะ That's it, right? เนี่ยพวกเรานะ ทั้งคนไท For ย us, ทั้งคนจีน both เนี่ยช Thai อบ and คิดว่า Chinese พระอาจารย์อยู่ใกล้ like กับ to หลวง think พ่อ that I stay พอ with อยู่ใกล้ the กับหลวง Long พ่อ Pa ชอบ and คิดว่าพระ close อาจาร to ย์อยาก Long จะ Pa, ถามธร and รมะหลวงพ่อตลอดเวลา you think that I เนี่ can ย ask วันก่อน any คุยกับหลวงพ่อ questions เลย to บอกว่า Long เนี่ยพระ Pa. อาจารย์นะอ But ยู่ใกล้กับหลวงพ่อนะแต่พระ even อาจาร though ย์ I ท่านไม่เคย stay ถามธร close ร to มะอะไร Long หลวง Pa, พ่อ but I never really asked any เพราะว่า questions, คล้าย Dharma questions to him ๆ from เคย him ถามเหมือนกัน because นะ I พอ used ถาม to หลวง ask พ่อ some ก็ตอบไปอีก questions เรื่อง and หนึ่ Long ง Pa คล้ายๆ answered ที่ความคาดหมาย differently, ที่เรา like ต้องการคำตอบ beyond my ช่ว expectation. งหลังก็เลยไม่ค่อยถาม So later on, ย I กเว้น never ว่าหลวง asked พ่อ any question ย again, กเว้นว่าเวลาหลวงพ่อบอกเอ้ยวัน except นี้ the ภาวนา time ดี that ทำอะไร why มาเนี่ยเรา you're ก็ค่อยๆ practicing จำ very แล้วก็ well ภาวนา today. So เวลาไปถามทีหลวงพ่อตอบไปอย่าง I จ told นเรา him. งง But แต่เรา most ก็ of เล the ยไม่ค่ time อย when I ถาม ask any question, แต่ว่าที่พระ I อาจารย์ภาว received นา ที่พระ unexpected อาจารย์ภาว answers. นาขึ้นมาได้เนี่ย But เพราะเรา that ฝึก I สติ could ปัฏฐานของเรา practice บ่อย well because I ๆพระ try อาจาร to ย์เดินจง practice กรม my ก็รู้ร่าง mindfulness กายนะ when เวลาใช้ชี walking วิตปก meditation, ติ I ร่าง observe กาย the กระดุกก body ระดิกเนี่ย moving. คอยรู้ทัน Whatever the บ่อย body moves, I ฝึก try ส to be ติของ aware เรา of ไป them. งั้นใจ So ลง I ก็รู้ try to ใจ train the นิ่งก็รู้ mindfulness. When the mind wander กิ off, เลส no เกิด self, ก็รู้ guessing, no. So กิ when เล the สที่เกิ defilements ดพระ arise, อา and จาร no ย์เยอะ self, มากเลยคือโทสะ the ที่เราลง aversion that มา arise, คือตัวราคะ aversion is the most defilements that แล้วก็ often ที่มันช occur อบเกิด than the มากๆคือ greed. มันหลงไป And เดี๋ยว the ก็หลงไปคิด things หลงไป that ดูหลงไป happens ฟัง quite อย่างเงี้ย often บ่อ as ย well is drifting ๆเนี่ย away พอเรา to เห็น the ส well ภา of วะ thoughts บ่อย and ๆบ่อยๆนะ listening and listening and มันก็ walking. เห็นไตรลักษณ์ของ And ส I ภา could วะ see พวกนั้น different จิต phenomena มันก็มี and ปัญ could ญา see the ค่ non-self อย of the ๆเข้าใจ phenomena ความจริง give rise to wisdom ในความจริงที่เรา of ต้อง the การเข้าใจ phenomena. I นะ could ที่ see หลวงพ่อ I ท่านสรุปมา understand the มีสาม truth. ระดับ There are ระดับแรก three เลยคือ level เห็น of ร่างกายจิต truth. ใจ The เนี่ยไม่ first ใช่ one ตัว is เรา to see the body and mind are not พ us. อเราฝึกตัวนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ Once เนี่ you ยนะ keep จ on นวันหนึ่ง training จิตมัน this, มี till one day the กำลัง mind เยอะค่อย gain ๆมา some เห็นเลยว่า strength ร่า and ง could กายเนี่ยเป็น see ทุกข์ล้วน that the body is แต่ส่วน full ให of ญ่เราจะเข้า suffering. ใจว่าร่างกายเนี่ย And สุ most ข of the บ้าง time ทุ we กข์บ้าง understand that แต่ the ว่าความ body จ is ริงแล้ว happy เนี่ย and ร่า then งกายเนี่ยเป็น unhappy. ทุกข์ล้วน But ๆไม่ใช่ actually เป็น the ทุกข์น้อย body ทุ is กข์ full มาก of suffering, ถ้า just เราเห็น suffering up ทะ to ลุ what ความจริง extent. ตรงนี้ได้ But เนี่ย if you มัน understand ก็จะ this ปล่อย truth, วาง then the กาย mind can let go of the body จนเข้ามาที่จิต till ที่เข้ามาที่จิต you ก็ converse to the come เรา back จะ to เห็ the นเลย mind. ว่าจิต You ตัวเนี้ could ยมัน see เป็น that ทุกข์ล้วน the mind is ๆแต่ว่าส่ว actually น the ใหญ่เราก็จะ suffering, เห็นว่า the จิตมันสุขบ้างทุกข์บ้าง wholeheartedly. But จิตมันสุข sometimes, บ้างทุกข์บ้างเราไม่เห็น but ว่าจิต most มั of น the มี time, you ความ could ทุ see กข์ that นะแต่ the ทุกข์ mind
mind is happy and happy sometimes. But if your wisdom is cultivated enough, you could see that the mind itself is the suffering itself. You could see that all kinds of minds are three characteristics. Even drifting away mind, wandering away mind are under three characteristics. Even knowing mind are under three characteristics till you can let go detachment towards the mind. But while practicing, you just have to be aware of yourself. You don't have to practice other things. All kinds of understanding and the knowledge that we've been listening to, just let them go. So we have to come to practice the four fathoms of mindfulness truly. For me, when I came to ordain, I was forced to learn disciplines and a lot of things in the monkhood. While practicing, I let them go.
สติเราก็ฝึกสติ Luang Po taught me to cultivate mindfulness, so I do so. I keep on practicing without interfering with the thought. So one day, then all the when I understand the Dharma, those things I can understand them too.